Joto no sal kaham. Uchih ha bo Richest Man in Babylon ni George S. Clason soimo ni boi ni ching uchih ha ang nrao no tre salai ye khnalai mchu ou. Hing khe sompoti, dhon sompoti ni baoh panda wo mungba kaukma chung snung naima tong ou boro wo, abo no sang sa ye khna nai. Khe poila wo kaukma story no skang khnagra na. Boro boi yo samo, kau wo jodi se nini thing yo rangzag mchu krungha khe tei mi, tre krungha khebu gian burdi lekha soimo ma mchu aboro wo tei mi. Taoh wo ni dei yo sing khe boi rao ong ha na. Khe nung abo gian burdi chu tongmo mchu no de la nai, hing khe abo rangzag mchu no de la nai. Je nainai rao, nrao ni choungmo ma breng ong abo le ang samai ya. Arpho boro ni author keha bung samo, brouh gbangma rao abo rangzag mchu no se la nai, are hing ye bung sa ou. Arpho brao kenoi ni bsing yo, buktui lanai hingmo bsing yo khosa ye lamo ma right answer, right direction le abo gian burdi no kho ye lanai rao se, brao se right decision brao la mi hing ye bung le sakhnari ou. Abo khe bodei khe ong se. Kau wo soi rao no chung nuh ou, brao le mai houhkhoi khe brao chá ni mchu ou, hing khe mai rao rtuh ou, abo dei khe brao kongra ou, abo dei khe brao sung ou khe ye ong ou soi rao khe brao mai houhkhoi souh khe. Hing khe chung nuh ou, soi paloh ya rao khe berai ye tongnai kma no rao pho, abo dei khe town rao wo, abo dei khe soi rao mai houhkhoimo ni baoh panda wo brao rtuh ye abo dei khe thanngmo rao pho chung nuh ou. Hing khe soi rao le brao jodi se abo dei khe houhkhoi ye tong phuh wo, brao ma chá mi sing khe, mai rao ma chá ye houhpung thanng mi sing khe, sing sing khe se brao le thaoh ye thanng ou. Hing khe buskang baoh panda pho brao le choung ya, kmaja ongphai nai, brekhe khe nai, kmaja decision la nai, khnai chánaima le kma phi, abo jama uanamo kma kma pho brao le maha pho si ya, brao le pao ye se thanng ou. Je abo houhpungmo abo chouh no se brao si ou. Abo dei khe ong mi, rangkhau poicha je rangzag mchu no khosa lanai rao pho abo dei no hing sa ou bla. Boro ni author, boi soinaiha samo le bodei khe sa ou. Brao pho abo dei no soi rao dei se hing sa ou. Brekhe ong mi abo khe bodei se. Tini yo abo rang mchu no brao maiphi pho, abo le brao pai ye se thanng nai uchih ha. Paipaimo ni yakgu sing khe uchih ha brao khaukchimo kláiphi nai, are hing sa ou. Bo se je brouh abo gian burdi no khosa ye lanai, abo mchu no khosa lanai brouh le, buskang ni planning baoh panda pho si ou, brekhe rang juganai pho si ou, abo dei khe maiphi ou. Kma mi, rang no juganai le, rang nang khe tongnai le gian se nang ou, gian kroi khe, simo rungmo kroi khe, abo le chári ye chuhri ye lamai ya hing ye, bo George S. Clason hing ye nai Richest Man in Babylon bung soimo ni kau wo chung nuh ou. Are ong ba ye boro wo abo gian le kma phi, abo burdi le kma phi hingmo mano thaiba boro wo brao ri ou, hing khe abo no no chung nai nai, kmaja so le abo thaiba ma. Poila ma sing khe bodei khe sa ou, rangkhau poicha le abo brouh thing se phai ou, je brouh bini nouh brouh baoh ye, akhe buskang ni baoh ye, je brouh bung dugu khemo ni baoh rzaha wo baohchi no sasaoh ni baoh ye laruh nai. Hing khe bo taoh ang poremo ni kauthai abo tre keha ang snammo video no nrao nai mi sing khe bo Richest Man in Babylon, George S. Clason soimo ni boi no ang snam pai ha, abo no nrao description wo thanng nai mai nai. Aboro nai khe bo poila ni kauthai je kau remo, bo no tui ye rangkhau poicha ni bepar samo no nrao srai khe mchi nai. Boro khe sa ou, nung baoh rzaha mai thing yo baohchi le nini baoh panda wo te nai hing sa ou. Je abo dei khe brouh toingnai brouh thing se rang le gba ye tong ou, rang le nini thing yo phai ou, are hing sa ou. Khe poila chung sinaima rangkhau poicha wo chung gnang khe ye nouhkhong chá ye, abo dei khe buskang wo kaham khe rang kmam ya khe tongnaima poila chini step lanaima khe, nung khauchi mai thing yo, rzaha mai thing yo khauchi nini baoh panda wo te nai. Tini yo chakri tangnai rao phung thou, kaham tang chánai rao pho ongthou, nung abo kam tang ye mai bimo ni bsing yo baoh 100 ni baoh 10 nini baoh ye khaohkhlai la ro nai. Abo le mairung paihnaima pho ong ya, mui paihnaima pho ong ya, ang khe kutai pen paihnaima pho no ong ya. Abo le uang khe ye tuinaima ni baoh panda wo se hing ye bo boi yo sa ou. Hing khe je brouh bo no follow khe nai, bo no tuinai rao le brao ni thing yo le rang le phai nai. Rang le brao ni thing yo le ma se ma phai nai, are hing ye sakhnari ou. Bo mungha ma poila wo chung gnang ong ni choung khe, rangkhouh phuisa wo kmam ya khe chung choung khe bo poila ma chung lanai, bo kaukti remo no chung lanai nang ou. Khe second, kenima wo chung thanng na. Rangkhouh poicha le abo brouh ni thing se phai ou, je brouh brekhe lab ong nai hing ye tikna khe tre samung wo rang jugamo, are sa ou. Hing khe bo kenima wo khe brekma hing saphi tong, sudu rang abo 100 ni ching yo 50 laruh ye abo dei khe chung tangbu yo, samung tangbu yo, hing khe chakri mai phuh wo abo salary chung maimo, abo ong phuh wo khaohkhrai khaohkhrai laruh ya, joma toimo bai le doni lung le ongmai ya. Hing khe bo ni loge bo mungba no no pura khe tehnai nam se. Hing khe next step khe majak phi thanng ra khe next step chung lanaima khe, boro samo khe, abo nini rang joma kha khe kau wo nung 100 ni ching yo 50 toi ruhmo, nung 100 mai khe, aro ni ching yo 100 de ong ha, 200 de ha, 300 de khe laruh laruh ye toimo. Abo dei khe toimo jodi bang thanng khe, bosi bosi nung toimo bang thanng khe, abo dei khe nini thing yo 5000, 6000 ká thanngphai khe, joma khemo ká thanngphai khe, aro khe lakh rao ká thanngphai khe, abo rang no sphái ye tre lab maimo jama samung no tanai are hing sa ou. Nung kau wo 10,000 sphái thing yo tre 3000 lab mainaima rao, 2000 lab mainaima rao, abo jama samung no tanai. Tini yo 500 sphái thing yo tre 100 lab mainaima, abo jama samung rao no tanai. Kau wo example sa mi sing khe, nung ouh rao ri mi khe, ouh steh phuh wo nung pai khe hing 4000 thanngphi nang pho, 4000 thanng khe nung abo no tori pha khe, nung jepho lab mai ya pho 10,000 rao le lab mai nai. 10,000 mai ya pho 7000, 5000 le nung lab mai nai. Abo dei khe nung tori pha khe. Hing khe bo se example rimo ni kau se. Abo dei khe ye tanai are hing sa ou. Hing khe tre poing rimo rao phongthou, tau rimo rao phongthou, hing khe bagan khemo rao phongthou, nung kuai steh wo nung kuai phangha ni kau wo kuai bthai pai ye chara khe kai mi khe, kuai phangha ni, kuai koha ni nung, kuai thaiha ni nung pailamo, khauha paila khe, 100 ni pho paila ruh di bosi boi yo, abo dei khe pai ye kai khe buskang wo le, bthai thai khe abo ni double khe mai nai. Hing khe gnang ong ni choung khe, rangkhouh poicha bo kmam ya khe tong choung khe abo jama no betha khe naisuh ye tanai are hing ye bo boi le chung no phrung ou. Khe mungthamma wo chung thanng na, aboro ni step le chung no kma hing sa. Don sompoti le je brouh tikna khe gyan nang rao ni kaukti la ye business khenai rao thing se gba ye tong are hing sa ou. Nini thing yo rang gba ye tongnai ong sing ha khe, gyan nang rao thing yo kaukti lanai hing sa ou. Kau wo nung rang tongmo ni baoh panda, abo dei khe rang seh ye nini thing yo kau 1 lakh, 2 lakh ká tha, gari paira nung ha, gari painai hing khe, gari chole tongnai, skang chole tongnai thing yo thanng advice lanai are hing sa ou. Kau wo ouh ri ni choung khe, skang bosuh bosi bosi ouh ri sao tongnai, bini thing yo thanng advice lanai are hing sa ou. Poing ri ni hing khe, poing rinai thing yo thanng ye advice lanai are hing sa ou. Nung gari pai ni phi ou, gari pho chole rung ya, ang khe gari pho kroih khe ongnai thing yo thanng ye kaukti la ye, angba gari pai khe de ham no, brekhe ong no lab de mai no hing sungsa mi khe abo le gothe ya khou, are hing ye bo boi yo phrung ou. Nung rang nini thing yo kchari toi ni choung khe, rang nang khe nung ong mchu mi ong khe, abo field wo sbo expert ong tong, abo ni thing yo thanng ye kaukti lai di, are hing ye sa ou. Aro bai chung si ya naima, je abo field wo sbo le expert ong tong, sbo le smart ong tong, abo samung wo abo no thanng se. Rang ni bepar ong khe rang baoh panda wo sbo le ong tong, business khe nai khe business le sbo khe tong, abo dei khe ye, abo ni thing yo kaukti thanng lanaima no, bo boi chung no phrung ou. Hing khe mungbroima wo chung thanng na. Sompoti kmammo le choungkhlai choungsa kroima ni rang no khoros khemo sei, akhe business khemo, are hing sa ou. Chung betha khe rang kmammo, hing khe rang kmammo le brekhe kmam mi sing khe, choungkhlai choungsa kroima ni khe rang no spáinai rao. Chung kma hing nai mobile paimo de ha, jota paimo de ha, kutai paimo de ha, nouh tangmo de ha khe ye, hing khe tre tre ouh rimo de ha, hing khe tre kma kma hing nai, tau paimo de ha, hing khe poing paimo de ha, jeba phung gra thou. Arpho choungkhlai choungsa kroima ni nijer, bosuh no ang spái khe bosuh ang loss ong thanng nai, bosuh le boro le ang pai ya pho toingra mai khou hing ye choungkhlai choungsa kroima ni, rang no choungkhlai choungsa kroima ni khe je, choungmo kroima ni khe je nuhmo ma no rang spáinai rao, abo brao thing le rang le kha ya are hing sa ou. Brao le tre se gorib ong ye thanng nai are hing sa ou. Aro bai chung ro kaukti remo bo richest man in Babylon no kaukti je chung maimo, boro chung si ya naima khe, jeba je nung rang spái ni skang wo, skang choung ye naigra kau wo mobile painai khe, angba bo mobile pai ya ma ni tong khe youhmo nai de, arba betha khe painai nang de, abo no skang choung nai nung rang khoros khe ya khos ni skang wo. Hing khe nung gari painai khe, ang bo gari pai ya pho kau kroi de ong nou, hing khe rang pura paikhoh nai nang de ong nou, abo no pho nung choung nai nang. Khe nung bike painai khe bike rao pho are, bo no ang pai khe bsa khoros thanng nai, hing khe bo no ba pura paikhoh nai nang de, nangmo jinis de, khe pai ya toingra pho ongphi ma gra hing ye. Abo dei khe choungsuh ye rang no spáinai rao ong ya sing khe, abo brouh thing le rang le kroi no ong thanng nai, kmam nai, gorib ong thanng nai are hing ye, bo boi yo chung no phrung ye ri ou. Khe bo rao no se chung tei naima. Hing khe mungbama wo chung thanng nai, abo le kma hing saphi. Rang kmammo le je brouh betha khe lab mai mchu nai sei, akhe phut khe jeba samung no bchisouh ya mani tangmo are hing sa ou. Brouh gbangma rao betha khe chamchu ou, hing khe phut khe chamchu ou, hing khe phut khe gnang ongmchu ou. Hing khe choungkhlai choungsa kroima ni abo dei no brao tang hoih ou. Abo dei khe ang le, hapta kso ni bsing yo asuh 1 lakh 2 lakh mai nai sei. Abo dei khe choungnai rao pho no tong ou. Abo dei khe choung khe brao thing le rang le kma se thanng nai, rang le brao le loss se ong ye thanng nai are hing sa ou. Aro mi phut khe lab mai naima, sanoi sathammo asta rang huh khaoh dei khe mai naima jat jinis no ta tang di are hing sa ou. Abo dei khe khabaimo, bkha ni jala bai khe ye rang no ta spái di are hing ye bo boi yo chung no phrung ou. Brekhe spái nai hing sing khe, abo no choungsuh ye, spáinai rao ong khe se rang le kha ou, khe rang le re ye se thanng ou nini yakpha ni are hing sa ou. Abo dei no gorib ong ye thanng ou are hing sa ou. Hing khe boro se chung Richest Man in Babylon ni boi yo chung snung ye lanaima tre, skang pho no ang video snam ha, aboro pho no naimai nai, aboro pho tre, kaham khe ang, nangmo kaukma no sakhnari ou. Hing khe abo dei no boro wo chung no mungba, bo tuimungma no tei nai chini life wo. Bo no chung tui ha sing khe, buskang wo chung tre rang nang khe ongmaimo lama chung no phrung ri ou. Hing khe taoh wo bo aini thing yo tongmo, bo khe Hindi bai se, hing khe English bai pho bo boi mai thao ou. Hing khe ang khe, Hindi bai khe soimo se bisirbak betha khe pore phi ou, boi rao pho, mami khe betha khe mchimo ni baoh panda wo. English rao khlai pho Hindi se mchi kuhphimo ni baoh panda wo. Ang Hindi rao bai khe pai ye Amazon dei rao khe order khe ye pore phi ou. Hing khe nrao je English mchi tongnai rao baoh panda le English bai khe pore lai di. Hing khe Hindi mainai ni baoh panda le Hindi bai pho order khe pore lai di. Hing khe, nrao bo no pore khe nrao khakchangmo kau ma sanai se. Mami khe betha boi nang chuhmo ma, betha khe boi hammo ma hing ye ang ma choung ou. Mami khe bo boi poremo ni ching yo ang betha khe ye, skang simai ma rao simo ni baoh ye ang betha khe khakchang ma tong ang nijer pho. Hing khe abo dei no ang bo no apply pho khe ou. Hing khe ang bo no no bodei khe kaukti remo rao no betha khe hamphamo boi rao ching yo ang maimo. Aro baoh ye nrao joto pho bodei khe kaukti tre simchu mi ong sing khe ang bodei dei yo no snam ri nai. Hing khe nrao comments rao khe di, hing khe subscribe khe di je bo no poila nuh nai, hing khe aini channel wo je tong ya rao le subscribe khe ye abo dei khe, bell icon no nrao click khe di, abo ong sing khe nrao je ang video snam boi yo nrao nuh nai. Hing khe abo dei no tre tre kaukma rao pho ang abo dei khe sa ye khna ri nai. Khakchang ha.